Chacun s'en va comme il peut, les uns la poitrine entr'ouverte, les autres avec une seule main, les uns la carte d'identité en poche, les autres dans l'âme, les uns la lune vissée au sang, et les autres n'ayant ni sang, ni lune, ni souvenir. Chacun s'en va même s'il ne peut, les uns l'amour entre les dents, les autres en se changeant la peau, les uns avec la vie et la mort, les autres avec la mort et la vie, les uns la main sur l'épaule, et les autres sur l'épaule d'un autre. Chacun s'en va parce qu'il s'en va, les uns avec quelqu'un qui les hante, les autres sans s'être croisés avec personne, les uns par la porte qui donne ou semble donner sur le chemin, les autres par une porte dessinée sur le mur, ou peut-être dans l'air, les uns sans avoir commencé à vivre, et les autres sans avoir commencé à vivre. Mais tous s'en vont les pieds attachés, les uns par le chemin qu'ils ont fait, les autres par celui qu'ils n'ont pas fait, et tous par celui qu'ils ne feront jamais. L'autre qui porte mon nom a commencé à me méconnaître. Il se réveille où je m'endors, double la conviction que j'ai de mon absence, occupe la place comme si l'autre était moi, me copie dans les vitrines que je n'aime pas, creuse les cavités que j'élude, déplace les signes qui nous unissent, et visite sans moi les autres versions de la nuit. Imitant son exemple, j'ai commencé à me méconnaître. Peut-être n'est-il d'autre manière de commencer à nous connaître. Les mots sont de petits leviers, mais nous n'avons pas trouvé encore leur point d'appui. Nous les appuyons les uns sur les autres, et l'édifice s'écroule. Nous les appuyons sur la face de la pensée, et son masque les dévore. Nous les appuyons sur le fleuve de l'amour, et ils partent avec le fleuve. Et nous continuons de rechercher leur somme, en un seul levier, mais sans savoir ce que nous voulons soulever, si c'est la vie ou la mort, si c'est le fait même de parler, ou le cercle fermé des drômes. Un nuage m'a visité, et m'a laissé en s'en allant son contour de vent. Une ombre m'a visité, et m'a laissé en s'en allant le poids d'un autre corps. Une bouffée d'images m'a visité, et m'a laissé en s'en allant l'irréligion du rêve. Une absence m'a visité, et m'a laissé en s'en allant mon image dans le temps. Et moi je visite la vie. Je lui laisserai en m'en allant la grâce de ses restes. L'ombre est un fruit mûri à contretemps. Si on le presse, il donne le jus de la lumière, mais peut aussi tacher les mains pour toujours. Il faut vivre l'ombre comme un fruit, mais la vivre du dedans, comme on vit sa propre voix. Et il faut sortir d'elle goutte à goutte, ou mot à mot, jusqu'à devenir lumière sans s'en rendre compte. Le jour des hommes n'est pas un jeu. Le jour des hommes est fait de quelque chose qui ne commence qu'avec la lumière. Mon regard m'attend dans les choses pour me regarder partant d'elles et me dépouiller de mon regard. Ma mémoire m'attend dans les choses pour me démontrer qu'il n'y a pas d'oubli. Et les choses s'appuient sur moi, comme si moi, qui n'ai pas de racine, j'étais la racine qui leur manque. Serait-ce que les choses aussi s'attendent en moi, que tout ce qui existe s'attend hors de lui-même, et qu'à la fin mes bras seront ouverts pour m'embrasser. Il est des heures où nous sommes les titulaires ou les mandataires d'une perte plus grande que nous. Quelque chose qui ne tient pas dans notre ombre nous a choisis comme canaux de sa propre dissolution. Nous pouvons alors en venir à confondre cette perte avec la nôtre, parce que seule notre perte nous fait un peu plus grand. Mais il est un niveau de l'angoisse ou de l'abandon où cesse la confusion des noms, et le lit de la rivière retrouve alors le bonheur de sa servitude. Un infini condamné à se perdre recourt peut-être à ce subterfuge, afin qu'une au moins de ses parties
se sentent pour un moment condamnés à se sauver. S'ébrouer comme un animal, mais en se libérant de beaucoup plus que l'animal, de la poussière que laisse la pensée, des raideurs qui enrôlent la mort, des taches de l'amour et des pluies sales qui tombent des corniches ou d'un ciel trouble, empoisonné. Se libérer des guenilles du temps, de la complicité des lieux tristes, des marques laissées par le bonheur, des restes douteux du banquet, des serpentins macabres de la douleur. Et un jour des brouements calculés, se libérer même de son ombre, de cela qu'on appelle soi-même, et de ces frôlements qu'on appelle les autres. Un jour enfin se libérer de l'éternité défigurée de la vie, comme d'une autre couche de poussière.